Сахал тупӑшлӑ ҫемьесенче ҫитӗнекен сакӑр 17 ҫулсенчи шкул ачисем валли ҫӗнӗ пособие ҫу уйӑхӗнче тӳлеме тытӑнӗҫ. Кун пирки Раҫҫейӗн премьер-министрӗ Михаил Мишустин пӗлтернӗччӗ. Пособие ҫу уйӑхӗнче тин тӳлеме пуҫлаҫҫӗ. Ӑна тӳрех ака тата ҫу уйӑхӗшӗн илме май пулӗ. Республикӑра ҫак тӗревпе 8-17 ҫулсенчи 54 пин ача пособи илме пултарӗ. Ку республикӑра пурӑнакан ҫак ӳсӗмри хӗр-каччӑн 40 проценчӗпе танлашать. Пурӗ ҫак тӗллевсене пурнӑҫлама кӑҫал 4 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа пӗтӗмӗшле ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерекен портал урлӑ сакӑр ҫултан пуҫласа 17 ҫулхи ачасемшӗн илекен пособие заявлени тӑратма май пулать. Ҫак заявленисене ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен илме пуҫлаҫҫӗ, анчах та халӗ ҫак порталта заявленине тест режимӗпе тултарма май пур. Ҫемьере ҫын пуҫне 10 пин те 756 тенкӗрен сахалрах тухать пулсан ҫак тӗрев укҫине илме май пур. Ҫав тӗллевпе ашшӗ-амӑшӗн халех заявление ҫырмалла, унтан ҫу уйӑхӗнчен вӗсене шута илӗҫ. Уявсене пула ӗҫ чарӑнмасть. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсен, Раҫҫей Пенси фончӗн уйрӑмӗсен, Чӑваш Енри ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствин ӗҫченӗсем социаллӑ казначейство тӗслӗхӗпе ӗҫлесе заявленисене пӑхса тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков.